Okay, then back to the cow. Sibuyele enkomeni. Masifunde ke ngoku apha. Kuthiwa apha firstly sinikwe that in the diagram below point R, P, A, Q and T lies on the circle. Okay? Then they further say that RA, note that bisect R. RA bisect R. Yephi le line kuthethwa ngayo? Maybe let me zoom in a bit. Kuthiwa RA bisect R. Okay. So if RA masimjonge le line nansi. RA. This is the line. Kuthiwa i-bisector AP angle, i-bisector angle R. Wazi ntoni ngokubisector nge-angle ebisectwayo? Ukhumbula ntoni? So this is the angle that is being bisected, right? Yes, sir. So kakuthiwa into iyabisectwa ukhumbula ntoni kanene? Khona into oyikhumbulayo? Ithetha ukuthini ngala angle? Angle R1 no angle R2 bazawulingana se. Wonderful. So if le angle uthi ngu-A nale izaba ngu-A. How to A. Okay. Yes, sir. So bazothi ke ngoku and AB is equal to AQ. Okay, iyabonakala le, it's easy. Then RA and TQ produced meet at P. So akho special ngayo, just nje siyayibona ba uRA badibana apha kuphi xa beqhubekeka. Okay, it's fine. Okay, now we have to do something about this because funeke soloko siyikhumbula le angle ibilingana nale. So the best thing that you can do, you can name it. Are we together? Yes, sir. You can name it. If we name bengu A nale bengu A, it's fine. Just wenzela wena ukhumbula ba eza angles ziya lingana already. Are we together? Now kwathiwe ngoku prove that AQ bisect PQR. So funeka siyojonga AQ uphi nanku line AQ. Kuthiwa prove that bisect what? PQR. Bisect which line? Bisect this angle. PQ what? PQB, sorry. PQB. Okay, ndimlo. So this means that this angle, we need to prove that this angle and this angle are equal. If we can prove that these two angles are equal, then sigqibile ukuprove ukuba u-AQ uya bisect. So uye wacinga ntoni wena? What came to your mind when you were looking at this? Or khange uyazibuza iqala ngaphi? Kandiyazi se. Okay. Masiye ke. Mamele ke ngoku i-hint kwi-Euclidean geometry okokoko lies on the information. Yilaa nto ootishala benu xa ngoku wawuintroducewa kwi-Euclidean geometry kwa-grade 10 bebeqala ngento kuthiwa check what is given. Jonga uta gift kuqala before anything. What is given, because the answer okanye the way towards your answer lies on what is given. Are we together? So when we were reading that, we noticed that we were given that this and this, what we achieved from just the information ebesinayo ngaphambili is that u-R2 no-R1 uyalingana. So masiqale phaya. So now let's start there on what is given. So masiqale phayana sithi man into esiyaziyo so far menier ngoku ndisacinga iba ndizayiphendula njani le question, but into endiyaziyo is that u-R2 is equal to u-R1 or R1 is equal to R2 whatsoever. R1 is equal to R2. Okay, or I can start by saying that because okay, a reason is that u-A R or u-RA bisect. That's what I was given. Bisect what?
bisect angle angle R. R. Okay, so that's my reason. So you can name this up to you, then you can name it uthi A. Once wayibonisa ngolwa hlobo uyinamile wathi A, it's enough for utishala ne. So uyibonisile ke ngokuba A. Okay, nansi ya. Okay, so now yintoni enye into yeyiphi enye angle onoyibiza in terms of A. Masijonge le vertex siyifunayo in relationship to that R. So sijonge uba sisuka up sihamba ngelicala siya kula R sizafika nini kule vertex. So ka sit okay, masijonge uba sihamba ngale, then you will notice there kukho ntoni i-cyclic quad. Uyayibo? Yes sir. Okay, but ndizama explain uba inoba yintoni ke webangela. So mna ndiqaphele le cyclic quad. Are we together? And into endiyaziyo ke ngoku uba yi-cyclic quad, but le cyclic quad happens to be uba ibe nomsila which is in an exterior angle. And what do you remember wena nge-cyclic quad in an exterior angle? Ukhumbula ntoni? If le angle ngu-A ithetha ukuthi and le angle kule vertex ilingana ne-interior opposite angle. Are we together? Because the exterior angle of a what? Of a cyclic quad. So i-exterior angle ye-cyclic quad uyibona njani ba i-exterior angle? Because if one side of this cyclic quad overlaps ne, then kufomishe kantoni i-exterior angle. Is it make sure? Yes sir. Okay, maybe before okanye siye pha, but okay, ileyo into oyibonayo kuqala. Okanye omnye athi mna no Meneri, since mna into endiyibone kuqala apha ndibona ntoni before ndizogqibela ngayo lo uyithetha, ndibona mna i-bow tie theorem apha, ndibona intanjana Meneri ne. And since sowuthe le ngu-A ithetha ukuthi nale ngubani ngu-A. Uyabo? Okay, so therefore this means that okay, omnye angathi no mna Meneri into endiyibona ndibona that u-Q2 ne is equal to u-R2 which is equal to A ne, because these are angles on the same sec. That's what we say ne, angles on the same segment, right? Okay, so now we need to prove that also sifumene le ilingana no A which is ilingana no R2. So sifuneka siprove naleba u-Q3 nayo ulingana no A. Once amprove u-Q3 nayo ulingana no A, then sigqibile ukuprove ukuba ke ngoku nyani u-AQ bisect u-PQB. Sisahamba sonke ne? Yes sir. Okay, then masize ke ngoku apha. Okay, sibuyela kuleya bendiyibone kuqala ndithe okay, nantsi enye into endiyibonileyo enye i-cyclic quad endiyibonileyo apha. Le yi-cyclic quad, and but ndanotice uba le cyclic quad ine-exterior angle. So le angle ilapha kumele ilingana ne-interior opposite angle kula cyclic quad. Sihamba sonke? So which means le angle Yes, i-exterior angle ngubani? Ngulo 3 ne. So therefore by Yes, jongering sir. phayana you can see that hayi man Meneri, also u-Q3 up is equal to u-R1, because u-R1 no-RA no-R2 besithe ngu-A. So therefore this means that also this one is equal to A. Yintoni isizathu? Because it's an exterior angle of a cyclic quad. Does it make sure?
Yes, sir. Okay, so therefore because u3 eventually ulingana no A no q2 naye eventually ulingana no A, therefore you can conclude and say that q2 is equal to q3 by Jonga ring, ne, because they are both equal to A. So if ezi ziyalingana bese sizineme sathi ngu A, therefore that means we can conclude and say therefore A Q really bisect wrong bisect wampa bisect what PQB. Is it making sure now? Yes, sir. Okay, wonderful. So masicime ke ngoku kuba bese simnamile lo A, masose siye kanjalo sibhale ba okay sithele ngu A, sithele ngu A, sithele ngu A. Remember ungayinema any, ungayinema ungathi ngu X, ungathi ngu Y, ungathi whatsoever, whatever alphabet comes into your mind or variable efikayo kuwe kuqala. Okay, bazothini ke ngoku kwesibini, bathi masithini ke ngoku? Bathi now masiprove ukuba uTR is equal to TB. So masiqale siyo highlight uTR. Yeyiphi lento bathetha ngayo? uTR lokuthethwa ngayo. Oh nangu uTR. Kuthiwa masimprove uba ulingana no TB. So now yintoni common go TR no TB no uTB no TR? Into oyiqaphelayo bakwi triangle A1, ne? Are we together? And if this is forming a triangle, the shape that it form, bese mos ujonga eziphi shape, ujonga i-triangle, ujonga i-cyclic quad. Yours zizo zonke shape ozijongayo ezo. If yonke into iformisha i-triangle or iformisha i-cyclic quad, you go for it. Okay, then into esiqaphelayo kuthiwa masiprove le line eliside lilingana neliside. So into yaziyo ke uyithetha ukuthi it will make le triangle ibe yi-isosceles triangle. Are we together? So which means Yes, that's sir. only possible for this to be an isosceles triangle if also this angle over here is equal to that angle R1. UB ulingana no R1. So let's try to solve for B. That's what I'm saying. Ne? Now kufuneka sizame ukusolva for UB. So how do we solve for B? What do you see? Going once. Okay, masijonge UB ulocated yeyiphi shape yokuqala efomishekayo pha kuB. Kawuhamba noB masimhighlight ngenye color. UB wenziwa yile line. Hey, le line ifika ime up. Nale ifika ime up. Xa ujongile kukho enye triangle encinci. The first triangle UB akuyo encinci. Ne? Sisekhona? Yes, sir. Okay. Then kule triangle, and the triangle happens to be an isosceles triangle nayo, because inikiwe kule triangle ba elicala nelicala liyalingana. Are we together? So you can start by say man AQ is equal to AB. Kaloku menere that's given kuta gift, ne? Then if these are given, so ithetha ukuthi this angle, because the opposite AB mayilingane ne-angle e-opposite ubani u-AQ, because the angles as opposite equal side. So which means angle B now is also equal to angle Q3, which we know Q3 bangubani ngu-A, right? So sithi as angles ziyalingana because they are angles opposite equal sides.
Sihamba sonke ne? So Yes, sir. bayijonga rigama no-angle B, angle kaloku uphinde ukhumbule uba kaloku meneri no-angle R1 besiqale satsho nje sathi nayo ulingana no-Q3 which is also equal to A, and isizathu that was proven bese siyiprovile pha ngentla ne. So therefore that shows that u-angle, in conclusion we can conclude and say that man u-angle B really uyalingana nabani naye no-angle R1. Sihamba sonke because of angle R1 ulingana no Q3 no B ulingana no Q3, so no R1 no B nabo bayalingana, so nale ngu A. Then ke ithetha ukuthi as angle kule triangle iba zikwi-triangle A1 ithetha ukuthi namacala opposite zona kumele athini alingane. Are we together? Then we can conclude again and say that this surely means that RT indeed is equal to what? UTB. And isizathu yintoni? It's because these are sides opposite equal angles. Are we together? Yes, sir. Ungaphinda uqhubeke kuyathanda uthi in a triangle. It's up to you. So but iphelele pha ungathi side opposite, sides opposite equal, not side, sides masimenze be sisininzi, sides opposite equal angles. I hope you happy. Yes, sir. Okay, masiphinde sicime ke ngoku sijonge izintoni esesinazo. Okay, so into esesiyazi siyazi ba le angle ngu A nale ngu A nale ngu A nale ngu A nale ngu A, and siyalazi elicala lilingana nelicala. Okay, so sibuye size kwathiwa ngokufunwa bani 8.3 must prove that P, angle P is equal to TRP. So funeka sisijonge ezi angle kuthiwa masiziprove ziphi zona. U-angle P nanku kuthiwa masimprove uba ulingana neyiphi angle, ulingana no P no TRP, ulingana no TRP. So basically kuthiwa masiprove andithi le angle which is bafuna uba siyiprove TRP kubani yila angle R ne. So angle R ngulo wenziwa ngu2A mos kamani bese simnamile into edibenise no R. So kuthiwa masiprove nale angle bilingana no 2A. Sihamba sonke. Yes, Okay. sir. So masijonge ke ngoku yintoni oyaziyo ngala angle onoyithetha. Le angle siyiprovayo UP ukwi-cyclic quad eyi bow tie ne. Sihamba sonke. So le angle ilingana nale angle. Are we together? Yes, sir. Yintoni oyaziyo ngale angle? U-angle A1. U-angle A1 happens to be kula triangle incinci komjongileyo uyintoni? Uyi-exterior angle. Uyayibona laa nto? Yes. Okay, so when ukhumbula ntoni nge-exterior angle, you will remember nge-exterior angle that if le angle ngu-A and le ngu-B, then i-exterior angle izawuba ngubani? Ngu-A plus B, because i-exterior angle of a triangle equals to is sum of opposite interior angles. Do you still remember this? Yes, sir. Okay, so we start siqala pha. Okay, so
into esinoqala kuyo singaqala ithi le angle A1 singayifumana ngabani in terms of A, right? So if la angle A1 siyayifumana in terms of A or siyifumana in terms of B, singaqala pha kuphi okanye sithi okay noba kuthiwani menere uangle P lo sithetha ngaye ulingana noangle A1 because the angles on the same segment, ne? Sorry andibhalanga kakuhle, suppose bandithe on the same segment. Angles, oh sorry, the angles on the same segment. Okay, so as angles, the angles on the same segment, so iyafana ba apha ndibona bani up, sihamba sonke kule ndawo ka A. Then uphinde ke ngoku uthi into endiphinda ndiyiqaphele ngu-A1 is that the same A1 ulingana no-angle B plus u-angle Q3. Are we together? Yes, sir. Because of why belingana? Isizathu soba alingane yi-exterior angle. yes, exterior angle of a triangle. Okay, so this means that angle A UB besithe ngu-A in terms of A mos A plus A which is equal to 2A. Okay, so we remember that angle R according to your reason ke ngoku apha or angle TRP ne is also equal to R1 plus R2 which is equal to angle A plus angle A which is equal to also 2A. Siyama sonke? Yes, sir. So that's how you prove. Then you can conclude and say that this really means that angle P is equal to angle TRP. Are you happy? Yes, sir. Okay, so masijonge ke ngoku elandelayo equation.